Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa dama an-nafa'a bina fid dharain amin. Radhiyallahu anni wa ankum wa qala radhiyallahu an al-hikmatul khamisatu asyarah, hikmah ata'illah nang ke-15 dan yang ke-16 sekalian. Hikmah yang ke-15 berbunyi, mimma yadulluka ala wujudi qahrihi an hajabaka bima laysa mawjudan ma'ah, yang artinya di antara pertunjukan pembuktian adanya sifat qahar Allah Ta'ala terhadap dirimu. Apa artinya sifat qahar? Sifat qahar artinya Allah maha menundukkan, maha perkasa menundukkan, mengalahkan, ya kah, dan menaklukkan. Apa jarnya? Di antara kehebatan, kekuasaan, keperkasaan Allah Ta'ala itu terhadap hambanya, di antaranya Allah kuasa menghijab, mendinding makhluknya atau hambanya dari melihat akan Allah Ta'ala dengan sesuatu yang tidak bersifat wujud dengan Allah. Maksudnya hikmah yang ke-15 ini maksudnya kayak ini. Allah Ta'ala maha kuasa menghijab kita dengan sesuatu yang kada mawujud. Umpama nih, ya kah, pian hendak melihat apa, misalnya pian hendak melihat lampu, ya kah, lalu ada orang hendak menghalangi pian supaya jangan melihat lampu. Akhirnya orang itu menggunakan dinding, papan atau buku kitab, nah ya kah, ya, kelihatanlah matahari atau kelihatanlah lampu, cahaya lampu kada kelihatan. Itu hukum adat ya lah, biasa aja. Nah, Allah Ta'ala kawa mahijab hambanya lihat akan Allah Ta'ala di dalam, dengan hatinya nih, dengan akalnya, dengan mata batinnya. Allah Ta'ala kawa mahijab inya dengan sesuatu yang kada ada wujudnya. Mun ini kan ada wujudnya, pian kawa melihat cahaya lampu tanpa ada penghalang. Tapi ketika ada dinding yang menghalangi pian dari melihat lampu, ya, apakah ibaratnya kayak ini, ya kah, ini hukum adat. Kenapa hukum adat? Apa? Ketika pian hendak melihat lampu umpamanya, sekira terdinding pian melihat lampu, caranya kayak apa, ya kah, dihalangi orang pakai buku, papan nang kandal lah, lain kaca tembus, artinya benda nang tebal kandal yang beda warnanya, maka otomatis pian kada kawa melihat lampu. Nah, Allah tanpa harus ada dinding, ada benda yang menghalangi, ada benda nang taparak dari mata kita, kawa aja Tuhan menghijab kita melihat sidin. Padahal
kada ada penghalang. Jadi timbul pertanyaan, pantasai kenapa jadi banyak makhluk terhijab dari Allah padahal hakikatnya kada ada penghalang. Alam semesta ini nang menghalangi kita guruai. Nah ini persoalan kesalahpahamannya. Jadi kayak ini kini berkaitan lawan hikmah nang keempat. Hikmah nang ke-14 kan isinya kayak ini, al-kaunu kulluhu zulmah. Kan kita sudah membicarakan minggu lalu bahwa alam semesta itu hakikatnya, seluruh alam semesta hakikatnya cahaya, nur dari Allah. Dalilnya Allahu nurus samawati wal ard. Jadi hakikatnya alam semesta ini tiada kegelapan, ketiadaan. Nurnya Allah yang mewujudkan, memperlihatkan segala alam semesta. Lalu setiap benda di alam semesta itu tidak lepas daripada tumpukan cahaya, titik-titik cahaya, tumpukan. Tiap benda di alam semesta itu dipenuhi isinya dengan cahaya, nur dari Allah, dan ditutupi, dilapisi dengan cahaya. Dan kita melihat tiap benda di alam semesta yang kita lihat, entah melihat dengan mata kepala, itu pun tadi ditolong dengan nur dari Allah, cahaya mata kepala. Buktinya ada aja orang nang biji matanya lengkap komplit saja tapi tetap kada kau melihat. Berarti kita semua anggota organ tubuh kita itu melihat juga dengan cahaya Allah. Biji matanya adalah nur dari Allah dan melihatnya pun dengan nur dari Allah. Dan kau melihat benda-benda itu dibantu oleh cahaya matahari dan hakikatnya juga nur yang zahir. Kemudian dari kita minggu lalu apa? Mata batin, basirah, mata hati seperti itu juga. Mata akal kita, mata hati kita itu adalah cahaya dari Allah dan memerlukan cahaya nur di luar daripada akal, di luar daripada mata hati, yaitu apa? Cahaya nur daripada ilmu. Nurnya ilmu itu adalah wahyu turun menurun. Wahyu itu adalah nur dari Allah. Nabi Muhammad ya juga nur dari Allah juga. Makanya di dalam Quran apa minallah ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang kepada kalian nur dari Allah dan kitab suci. Kitab suci nur juga, tapi Nabi Muhammad itu adalah, makanya ada riwayat hadis Jabir nih, inna awwala syai'in khalaqallahu qabla al-asya' nura nabiyyik. Nur yang paling pertama yang dicipta Allah adalah nurnya Nabi Muhammad. Akhirnya kita banyak diberi orang jela salawat ijazah, salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin apa nuril anwar wa sirril asrar wa taghyirah. Allahumma shalli ala sayyidina an-nuriz dzati wa sirris sari. Dikit-dikit nur jela penerang nih nur. Nah, soal kayak apa asal muasal, intinya wajib kita meyakini bahwa nur yang pertama dicipta Allah adalah nur Nabi Muhammad. Nah, jadi intinya tadi kembali ke pokok bahwa semua alam semesta itu adalah nur, dan melihatnya pun merasakannya, menjapainya juga dengan nur, dibantu dengan nur yang di luar yaitu nur matahari. Mata akal adalah nur, melihat dengan mata dengan nur ilmu, nur wahyu supaya tarang yalah. Makanya perbandingan antara akal, peran fungsi dari perbedaan fungsi dari akal dan ilmu apa? Akal itu madahakan bahwa nang membawa mudarat itu buruk, yang membawa manfaat itu baik.
Tapi akal itu kada kau memadahkan hukum syariat ini halal haram, kada cukup sepintar apa aja pian bisi akal kada kawa tahu mana wajib, mana haram, mana sunnah, mana nang diridhoi Allah, mana nang kada diridhoi Allah. Kenapa? Karena akal dari ilmu memadahkan siapa menggawi ini masuk neraka. Lalu jar akal berarti mun menggawi ini dapat mudarat. Apa mudaratnya? Masuk neraka. Maka lalu akal membantu kita membedakan mana bujur, mana salah. Ya kah? Jadi akal tanpa ilmu kesehatan kada kawa umpat bepander di ilmu kesehatan. Modal akal aja tanpa ilmu kesehatan, gitu juga ilmu agama. Kawalah pian orang nang berakal pintar kayak apa aja kada pernah bertukang, kada pernah belajar otodidak kah tiba-tiba bisa bertukang? Mustahil, karena inya kada dibari. Jadi jangan dikira bahwa kita tuh pintar tapi kada mengaji atau mengaji sedikit lalu kawa mengkritik atau menandingi orang sudah puluhan tahun mana sudah pintar berakal ilmu pulang mengaji. Nah jadi mustahil, karena ya tadi sama kayak mata kepala biar tarang kada ada minus sama sekali. Empuk setajam-tajamnya mata kepala melihat, mungkin kawa sedikit ada bayang-bayang dikit kamarnya kadap, tapi tetap aja bisa bujur, bisa salah, banyak luput. Kayak itu juga akal. Jadi jangan dikira karena seorang berakal benar, dewasa benar, pintar benar, kawa tahu. Nah ini kita karena melihat banyak kalau orang bepander ilmu agama modal wara, akal wara kan karena apa juga kalau berdusta demi kebaikan muhamu. Banyak orang gitu karena apa kan berdusta kan demi kebaikan juga kan, itu ini akalnya kada berilmu, kada tahu aturan. Ini banyak orang kayak itu ya kah, lalu inya menghalalkan segala cara. Loh, daripada dibunuh baik kita berdahulu membunuh. Itu ulah gawi akal nang kada mengaji ilmu lalu banyak kada banyak. Daripada aku dibunuh baik membunuh dahulu, padahal kada ada orang nak membunuh inya tapi rasa bujur jahil lah. Baiklah, kada usah larut di situ ya lah. Nah kembali ke asal. Nah jadi kita tadi mencontohkan kalau mata kepala kita hendak melihat cahaya lampu mudah didindingi dengan benda asing. Nah adalah ulun memilih kata asing, benda asing. Maksudnya apa benda asing? Benda asing nang itu bukan dari cahaya lampu. Kayak kitab ini. Nah ini kitab ini ada cahaya apa? Ini kitab ini terbuat dari cahaya lampu lah, adalah makanya karena inya terbuat dari benda bahan bukan cahaya lampu, maka ini disebut benda asing. Itulah istilah benda asing. Awak pian neh dimasuki kuman nang aneh-aneh, itu dimasuki apa benda asing atau kuman asing atau makanan asing, itu maksudnya ajnabi, asing artinya nang kada asli dari situ. Nah tapi kawalah kita mengumpamakan bahwa pantas saya kita kada kawa melihat Allah Ta'ala dengan mata hati, mata akal kita kalau kita tahijab dengan alam semesta. Kawalah kayak itu mengiasak kepada yang tadi kada kawa. Kenapa? Karena alam semesta itu nur dari Allah juga. Jadi kada mungkin alam semesta ini dituduh. Ini nih kesalahan besar. Alam semesta kada kawa dituduh sebagai hijab dari Allah. Itu kada kawa. Kalau aku ini gara-gara terlihat, kalau gara-gara dunia ini pang alam semesta ini pang, gara-gara dunia yang kulihat ini pang hijab dari Allah, kada mau. Kenapa? Karena justru alam semesta ini apa jar kita mulai awal, alam semesta ini aja ada nur daripada Allah. Masa nur dari Allah, bukti wujudnya Allah malah jadi dinding hijab dari Allah, kada masuk.
Umpama ya kah ini, ya kah misalnya ini nah lampu, lalu ada kaca ini tembus saja cahaya lampu, kau kada melihat lampu kawai. Kenapa? Karena kaca ini daripada lampu jua misalnya. Jadi poin pertama yang wajib kita yakini dan wajib kita benahi, karena ini sudah larut orang banyak salah, yaitu apa? Jangan menganggap alam semesta ini hijab dari melihat Allah pakai mata akal. Jadi jangan menyalahkan alam semesta, karena kalau kita menyalahkan, mengatakan bahwa alam semesta sebab pendinding hijab kita dari Allah, berarti kita menyalahkan Allah. Ulun jadi kada kawa melihat pian, ulun jadi larut di dalam maksiat dan kesombongan dengan jauh dari kehambaan kepada pian, karena ulun ini tak hijab dari pian. Apa yang mahijab ulun dari pian? Kalau alam semesta ini pian juan ma ulun, jadi kada kawa disalahkan ulun. Nah, salah itu kada kawa. Kenapa? Karena alam semesta ini aja nur pertunjukan wujud Allah, masa nang menjadi dalil, menjadi bukti, kok malah disebut hijab. Masa iya kado ini ketika sampai kau dah pian, tiba-tiba pian menjadikan aqua, mestinya aqua ini menjadi apa? Petunjuk, dalil, bukti bahwa yang mengirimi pian tuh orangnya hidup. Yalah, masa malah sebaliknya? Siapa nang mengirimi aqua nih? Oh, paling nang mengirim ini orangnya kadada, so kada mewujud. Adam orangnya atau mati atau orangnya kadada. Siapa? Justru bekas jejakan adalah ya kah? Artinya kayak ini aja tah, alam semesta ini sebuah makhluk, sebuah sesuatu yang dicipta, maka pasti aja sudah ada yang mencipta. Artinya ya lah, pasti aja sudah. Kita kamar ini rapi, bersih, misalnya mati kipas, berkunci, lawang, kita tinggalkan ruangan ini, kita keluar dari pintu, mbah setengah kosong, kada ada orangnya, aslinya kada ada kosong, tiba-tiba kita setengah jam masuk lagi, kita nyalakan lampu, kipasnya terpacol, terhambur, rabit, tirainya, kacanya pecah. Pasti secara akal spontan kita menganggap bahwa ada mewujud pelaku yang menghambur-hamburakan pekakas di ruangan ini, ya lah. Nah itu aja. Jadi masa alam semesta ini yang justru mestinya menjadi merupakan wujudnya Allah, malah dituduh sebagai hijab pendinding dari Allah, tuh aneh. Berarti kita selama ini dasar bujur larut di dalam kesesatan nalar ilmu dan akal, karena kita kada tahu kenapa ini menganggap bahwa alam semesta itu hijab, dinding dari Allah. Karena selama ini kita menganggap bahwa Allah Ta'ala itu orangnya jauh, kada ada urusan. Alam semesta ini jauh, kada ada hubungan juga. Sama kayak ulun lawan aqua nih, sama ulun ya ulun, banyu aqua ya banyu aqua. Sehingga ketika ulun mau ulah banyu aqua nih, ulun tinggalkan sudah hai. Nyabak orang sorongan, bertambah sorongan, orang mengurangi, orang meminum apa ya. Nah, kebanyakan masyarakat, kebanyakan orang Islam menganggap bahwa ke itu Allah Ta'ala ketika mencipta alam semesta sudah Allah Ta'ala lepas tangan, berpikir pulang maulah yang lain. Lalu ketika Tuhan mencipta pian misalnya, sudah dicipta di dalam parut hidup, sudah Tuhan lepas tangan, pian lagi pegawai sorongan, peganal sorongan, berkembang sorongan, berpikir, makan, tumbuh gigi sorongan, melihat, mendengar sorongan, tumbuh rambut macam-macam, bulu ini bulu itu sorongan. Kan kayak itulah pemahaman orang. Di antara kekeliruan di dalam tauhid. Padahal hakikatnya ya tadi yang minggu lalu kita bahas,
kita ini entah sudah diwujudkankah, dinampakankah, seterusnya kita itu adalah aliran cahaya nur dari Allah Ta'ala, yang andai kata putus aliran nur itu dari genggaman Allah Ta'ala, dari kuasa kehendak Allah Ta'ala, seketika itu juga kita kembali kepada sifat adam, keadaan. Jadi kita ini setiap detik, setiap kurang daripada detik, setiap kurang daripada detik, itu kada lepas daripada nurun minallah, ya kah? Allahu nurus samawati wal ard. Kada kawa lepas ya tadi. Hukum adat nang zahir aja nih, seketika mati lampu, seketika itu juga, seketika aliran listrik putus, seketika itu juga lampu padam. Jadi ini hanya Allah Ta'ala menampakkan sedikit, mengungkai-ungkai sedikit bahwa nah mungkin jika orang bahari, orang nang abad hijriyah kah, zaman Abu Jahal Abu Lahab kah, zaman Nabi, orang ngalih sedikit memahami, karena orang dahulu kada pernah melihat lampu. Orang 2000 tahun lalu dari wahini dikisahkan kena ada besi berapa puluh ton terbang di angin, dipadahkan orang dusta tuh bang, keramput, orang gila ya lah. Wah ini kenyataannya sudah ada pesawat bisa terbang aja kada kawat terbang. Kenapa? Itu deh zahirnya ya karena ilmu lah intinya. Makanya ilmu ini apa aja sisihkan waktu gasan ilmu. Orang 50 tahun waktu 50 yang pembuat aqua deh, orang pertama kali mau menjual kemasan merek aqua, lain endorse lah, lain pasti. Pertama kalinya terpikir menjual banyu di zaman ini. Dulu kada ada orang menjual banyu, mana ada banyu dijual, nyaman aja dicari, nyaman aja di ini, kada ada orang dahulu, belum ada lagi. Tiba-tiba orang terpikir kayak palamun diulah kemasan berjual banyu, ditawakan orang gila bapak berjual, saya pada ngukar banyu ya kah? Mungkin kira-kira dahulu tumpah ruah kah banyu itu banyak kalau di Indonesia nya apakah? Tapi menurut yang kita baca tah ya kah, nah, wah ini semunyaan tetap disambat orang jadi gau nang 20-50 tahun dahulu nang dianggap orang perbuatan orang gila, wah ini paling waras, paling pintar. Kenapa? Ya padahal hanya 50 tahun, apalagi nang nah jadi untung kita nang hidup di akhir zaman ini mudah percaya hal nang kayak itu. Mungkin orang nang kita hidup umat Nabi Muhammad nang ini lebih mudah percaya bahwa ada perjalanan Isra Mi'raj nang sekejap sampai agak lebih mudah. Kenapa ya? Kita bisa melihat pesawat F-16 kah, apakah nang 5 menit, 1 menit, misalnya 2 menit sampai berapa negara sekejap umpama ya kah? Artinya masih lebih mudah. Wah ini kita lebih mudah percaya bahwa ada yang namanya wali si A berpendek lawan wali si B, yang seikung di timur, seikung di barat. Kenapa lebih mudah? Kita gin bisa nggak itu? Pakai HP sudah, pakai. Nah jadi intinya tadi, lalu kembali ke pertanyaan kebingungan tadi, bukanlah alam semesta ini yang menjadi hijab, dinding dari melihat Allah dengan mata, hati, akal kita. Lalu apa sebabnya? Nah ya kah, ini supaya kita jauh lebih paham lagi sifat kekuasaan Allah, bahwa Allah Ta'ala itu kada bahajat lawan benda. Ini alam semesta itu justru nur, pancaran cahaya nur dari Allah Ta'ala. Bukti malah wujudnya Allah bukan pendinding daripada wujudnya Allah. Lalu pang, kenapa melihat kita banyak manusia wahini nang bahkan menjadi ateis, anti Tuhan, kada percaya yang namanya Tuhan, atau bahkan nang bunyi Islam tapi ragu-ragunya lawan nang bunyi
di akhirat kena ada kehidupan akhirat, surga neraka, atau inya tahu bahwa ada yang namanya Tuhan, namanya Allah Ta'ala, sifatnya 20 kini ini, tapi tetap kada terpengaruh, kada tapi percaya juga, kada bebekas menuhanakan diri sendiri, menuhanakan makhluk manusia, tetap inya kada sembahyang, kada maasi, kada nurut, tetap inya lebih percaya lawan makhluk daripada lawan nang bunyi Allah Ta'ala. Artinya itu contoh orang-orang nang terhijab. Nah, menang Abu Jahal, Abu Lahab, Fir'aun, maginnya kada kisah lagi, itu tuh sudah yang lalu, kadap lalu. Tapi pertanyaannya, kenapa orang kada kawa masih kesulitan melihat wujudnya Allah, sifat-sifat Allah Ta'ala tadi, tertinding dari wujudnya sifat-sifat Allah Ta'ala, berdalih, beralasan gara-gara ada alam semesta. Kenapa masih? Jawabannya itu mim ala wujudi qahri, sifat qahar Allah Ta'ala yang mendindingi penglihatan hati orang-orang sombong, orang-orang nang kada mengakui kehambaannya itu. Abu Jahal, Abu Lahab, Fir'aun kah, dan orang-orang nang menurun, nang mirip sejalan kayak itu, nang inya kada mengakui, walaupun muntung berucap asyhadu alla ilaha illallah, tapi inya dasar hati inya kada percaya bahwa ancaman Allah Ta'ala, kada percaya janji manis Allah Ta'ala, kada percaya juga. Orang-orang nang kayak itu dibutakan oleh Allah mata hatinya dengan sifat qahar. Jadi Allah Ta'ala itu Rahman Rahim, iya, sifat Jamal iya, tapi sifat Jalal, sifat qahar iya juga. Jadi ketika Allah tajalli kepada kita dengan sifat qahar, iya nang jadi di dalam Quran tubi'a ala qulubihim, hatinya dikunci. Bahasanya mau dikunci kah, mau ditagari kah, mau didinding, dihijab kah, intinya Allah Ta'ala butakan, inya kada tahu, inya kada melihat bahwa semua alam semesta itu tidak lain melainkan tanda-tanda, ayat-ayat kebesaran, wujud, kekuasaan, keelokan, keindahan Allah Ta'ala. Kenapa? Tadi pertanyaannya, jawaban dari pertanyaan kenapa jadi sampai orang itu dikunci Allah, buta, inya kada melihat, dasar kada melihat sama sekali, kada merasa akan, kada kawa tafakkur, apalagi tafakkur, kada kawa syuhud, menyaksikan itu kada apa, sehingga inya tadi iya tang perilakunya tadi kayak nang kada ada Tuhan di dunia ini, walaupun inya sahabat pada tahu lawan Tuhan, tapi perilaku inya menunjukkan kayak modal kat Tuhan. Apa sebabnya? Dosakah? Bukan dosa maksiat sebetulnya, tapi apa? Istikbar wal utu tadi, kesombongan dan tempur di dalam hati, nang inya sudah larut di dalam maksiat, kelengahan, kelupaan, kelimpatan, kada mau berbulik, kada mau beringat, kada mau berpikir, akhirnya sampai ke level sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ard. Dan Allah Ta'ala akan aku alihkan penglihatan mereka, orang-orang nang takabur, kada mau mengakui kehambaanku. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins, kami telah menyiapkan gasan neraka jahanam banyak dari manusia dan jin. Apa sebabnya? Sebabnya asal muas apa? Sebab nang zahir, ada sebab nang batin, ada sebab nang di dalam, ada sebab di luar. Sebab di luar apa? Lahum qulubun la yafqahuna biha, inya dibisi akal, berpotensi berakal tapi kada berguna. Lahum a'yunun la yubsiruna biha, inya diberi mata hati kah, mata kepala kah,
tapi inya kan melihat kebenaran kebesaran ayat-ayat Allah. Dialihkan sudah, sa'asrifu sudah ditutup Tuhan. Artinya sampai mati orang nak ini, sampai mati. Walahum adzanun la yasmauna biha, diberi telinga atau pendengaran, entah pendengaran hissi atau maknawi, pendengaran nang zahir atau nang batin. Inya kada kau mendengar juga, kada masuk, biar dikuciaki di telinga inya, apalagi dipenderi begamat bisa, ya kah? Biar jaringan internetnya wifi-nya 50 megabit kah apa, menang ponselnya nang mati atau fiturnya nang dimati, ya kada harapan kawa menangkap. Kenapa? Ada yang pamati fiturnya ini, jadi inya kada menangkap jaringan. Ulaika kal an'am, jar Allah Ta'ala, orang itu hidup di dunia ciri-cirinya sama kayak binatang ternak. Binatang ternak ini tahunya makan, minum, guring, memikirkan diperbudak oleh nafsu kemaluan, nafsu hendak hidup benyaman terus, mikirkan diri sendiri terus, ya kah? Hendak jadi Tuhan secara kada langsung, ya kah? Ulaika kal an'am, itu hidup yang dipikirkannya aku. Kenapa aku dapat, kenapa aku dapat kayak ini, kenapa kurang, kenapa, ya kah? Ini kada ada tujuan nang masalah kehidupan nang kena kada tertarik, inya kada kepikiran dan kada peduli biar diongkosi orang supaya inya bertujuan mengenal Allah Ta'ala, mendekat atau memaham atau belajar menghamba diri atau mengakui, kada tertarik, kada jadi duit, kada jadi hasil baginya, sibuk. Ulaika humul ghafilun, mereka itulah asal muasalnya ghafil, lalai, lengah, tapi kada mau dipadahi. Ikam lengah, ikam lalai, kada mau banu sarik, ya kah? Nah, tapi di dalam ayat itu Tuhan kada madahkan kenapa jadi sampai inya itu sudah distempel, dicap, sudah disekel sudah hatinya, ya kah? Ya tadi karena takabbur tadi, sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaru. Jadi setiap ayat-ayat dalam Quran itu yufassiru ba'dahu ba'dan, saling melengkapi, saling menjelaskan. Kalau dirakit digabung tah. Nah, jadi itu tah anu sambungan-sambungannya. Adapun maksiat itu sebetulnya sekalipun banyak berulang kali, tapi orang itu rancak inya sudah di dalam hatinya itu sudah tertanam benih-benih kehambaan, ubudiyah. Pasti babulik, tegawi dosa babulik pulang, tegawi dosa menyesal, kada sungkan inya, ya kah? Kenapa? Karena orang ini entah inya dapat nur daripada ilmu mengaji, entah nur dari apakah, intinya orang ini beruntung terselamatkan oleh rasa suasana kehambaan di dalam hati. Nah, itu menyelamatkan. Maka dari situlah ayat Quran, hadza siratun alayya mustaqim, itu sudah jalan aku jar Tuhan, sunnatullah. Sunnatullah itu apa? Wahai iblis sudah bertekad sudah memasang ketetapan bakal membinasakan pembawaan masuk neraka sebanyak-banyaknya daripada manusia. Lalu jar Tuhan apa? Aku beri waktu ikam sampai hari kiamat. Ikam godai siapakah? Kecuali nang kada kawa ikam binasakan, dan itu sudah ketetapanku siratun mustaqim apa? Inna ibadi laisa laka alaihim sultan, hamba-hamba aku kamu tidak akan kuasa membinasakannya. Ikam kawa ai mawaswasi inya, menjerumuskan inya kepada maksiat, tapi lihat tidak, karena inya bujur-bujur ibadi menghamba kepada aku,
walaupun mahamba itu ada nang sudah berikit, ada nang hanyar tahu, ada nang masih mujahadah, ada nang masih melatih, ada nang masih training, ada menyirami tanaman benih-benih kehambaan itu dengan ilmu, dengan tafakkur, dengan mengaji, dengan mujahadah lah, porsinya lain-lain, tapi asalkan tertanam jar Tuhan laisa laka alaihim sultan, ikam kada kawa menjerumuskan maksiat bisa aja, tapi inya kada kawa ikam binasakan, ya kah? Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita pada ta'an. Nah, lalu ayat si pulang ini Allah Ta'ala berpendar, tapi lain firman Tuhan, lain Quran, jar Nabi nih mengisahkan obrolan Allah Ta'ala atau firman Allah Ta'ala. Jar Allah Ta'ala memadahi malaikat ya la, aznaba abdi dzamban, tuh lihati wahai malaikat, hamba itu inya telah melakukan dosa. Inya sedang berkata, si hambaku nih sedang berkata, ay rabbi ighfirli dzambi, wahai Tuhan ampuni dosaku. Lalu napa jar Allah Ta'ala, lihati wahai malaikatku, aznaba abdi dzamban, si hambaku tuh baru telah melakukan dosa kecil, dosa besar, thumma alima anna lahu rabban yaghfiru dzamba wa ya'khudhu bidzambi, tapi inya tahu, si hambaku ini nya tahu jar Allah Ta'ala, inya hambaku ini tahunya bahwanya ada bisi Tuhan, nang Tuhan itu bisa mengampuni dosa, bisa juga menyiksa dengan sebab dosa. Tahu inya bahwa inya ada bisi Tuhan maha pengampun dosa dan maha menyiksa dosa. Maka bersaksilah kalian bahwa aku telah mengampuni. Karena tak ulangi pulang si hamba tadi nang kedua kali ke itu pulang, Allah Ta'ala menyahut, nang ketiga ke itu pulang, ke itu juga pulang, Allah Ta'ala menyahut, keempat kelima, sampai pada ketika si hamba itu setiap kali tegawi dosa berbulik, tegawi dosa pulang beberapa lawas karena kada tahan lawan nafsu, bukan karena sombong lah, bukan karena melawan, nyata tahu aja salah maulut-ulut, tahu aja inya salah mencari pembenaran, tahu aja inya ini malah mahalalakan, padahal tahu aja di hatinya bahwa salah, ya kah? Jadinya terjumus, tak ulang, terbulik pulang di dosa itu karena nafsu, kada tahan lagi, kada bisa lagi mengelola nafsu. Lalu apa jar nang terakhir jar Tuhan, alima anna lahu rabban yaghfiru dzunub wa ya'khudhu bidzambi, nya tahu bahwa bisi, ternyatanya masih tahu bahwa ada bisi Tuhan nang maha mengampun dan maha menyiksa. Bersaksilah kalian, falyaf'al ma yasha, silahkan dia berbuat apa aja, aku telah mengampuni dosanya. Falyaf'al ma yasha, silahkan melakukan apa aja nang inya hendak. Sekandakkah artinya mbah nang sudah diampuni nang berkali-kali itu berarti sudahkah gawi dosa sebanyak-banyak? Ada. Maksudnya biar inya berapa puluh berapa ratus kali tah tegawi dosa, hendak babulik bujur-bujur menyesali, berniat bertaubat, taubat itu artinya kada hendak lagi mau ulangi di dalam hati, tetap aku ampuni jar Allah Ta'ala, ya kah? Lain nang tentunya yang diulah-ulah pang ya Tuhan ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, Tuhan tahu aja isi hati. Toh hati kita, batin kita itu ya cahaya nur dari Allah, jadi Allah maha tahu juga apa yang di dalam hati. Bujurkah orang ini dasar menyesalikah atau hendak mempolitiki akukah jar Tuhan, Allah maha tahu. Jadi rasa kesadaran tentang bersalah itu dari suatu dosa tergantung seberapa rasa kehambaan juga. Orang mun merasa, orang mun sudah berikit ubudiyah kehambaan inya itu kada nyaman hati, ya kah? Jadi anak nang inya dasar merasa bujur tentang kuitan, tahu bujur kasih sayang kuitan, tahu juga kekuasaan atau keperkasaan kuitan, takutan lawan kuitan kayak apa aja inya kada biar diusir dari rumah, biar inya buka kabur keluar rumah, tetap aja inya ngiang-ngiang bahwa kayak apa aja kuitan aku, hati inya tetap walaupun inya
gengsikah mengaku atau apa, tapi hatinya tetap ya. Maka jar guru-guru dahulu ya lah, banyaki bersalawat beristighfar sekalipun, banyaki baca Quran sekalipun, dosa kita hibak jua. Kenapa? Ya karena Tuhan aja nang melihat kita dosa kita banyak, Tuhan aja kada memutus aliran rezeki dan pemberian sidin. Masa kita memutus hubungan kehambaan kita, istighfar kita kepada Allah hanya karena banyak dosa? Gitu aja tuh. Jadi gitu aja kita melihat ya, kehambaanku adalah status permanen, sedangkan dosa aku itu bisa datang bisa hilang. Nah ya tegawi dosa sebanyak apa aja, tapi tetap aja bentuk kehambaanku adalah istighfar, minta ampun. Nah, diampuni kada diampuni itu aja lagi, itu urusan Allah Ta'ala, lain tanggung jawab kita. Yang penting kita bujur-bujur bertaubat tadi ya kan. Ya, artinya kan Tuhan aja kada memutus seorang kayak apa aja, tetap diberi makan sidin. Nah ya kah, dan banyak lagi, intinya banyak lagi hadis-hadis, pemahaman-pemahaman dari Quran hadis yang menunjukkan itu sebabnya. Nah, jadi sebabnya orang disegel Allah Ta'ala hatinya, yaitu itu nang maksudnya su'ul khatimah, walaupun matinya dalam keadaan berabah guring mengaruh, itu namanya su'ul khatimah. Orang nang itu tadi, orang nang utuan wa istakbaru tadi, bersombong tadi. Karena bersombong disegel Tuhan, ditutup, didinding, dihijab Tuhan. Karena dihijab Tuhan hatinya, sehingga kada ada gunanya wala akal inya, wala akal inya, wala pemikiran inya, wala ilmu, wala kepintaran inya. Maka jar Imam Buti, kathirun, banyak, kebanyakan dari ahli maksiat nang aku tamui jar sidin. Hibak nang aku tamui, apalagi sidin ini ulama semunyaan, hampir semunyaan ahli-ahli maksiat nang aku lihat, apa yang aku lihat buahnya kada pernah bersombong atau menyalahi atau yaqtulunal anbiya, memusuhi ulama nang hendak menghina merendahkan ulama, malah inya kadang inya malah sesupan tergabung, malah inya semunyaan, hampir semunyaan akhir-akhir umurnya inya bertaubat dan jadi orang baik. Makanya jar di antara lutuf, di antara siapa itu riwayat, di antara lutuf kasih, di antara rahmat Tuhan, coba lihati kebanyakan orang nang di akhir umurnya dahulu inya rusak, lalu di akhir umurnya baik, lebih banyak itu daripada orang nang di awal umurnya baik, di akhir umurnya jadi rusak. Ada kada ada ya lah, orang yang awalnya baik bersembahyang apa, tiba-tiba di akhir-akhir umurnya sebelum meninggal ada nang murtad lah, ada nang berubah agama lah, ada, tapi jauh perbandingannya dibandingkan ahli maksiat nang masa mudanya, masa lalunya hirang, pas akhir-akhir atau pertengahan atau sepertiga akhir umurnya bertaubat dan jadi orang baik. Tapi itu tadi, selama standarnya itu orangnya nih masih ya tadi di dalam batas mengakui kehambaannya tadi. Lamun inya kada harapan, malah makin hari makin babangat, makin banyak dosa, makin membenarkan inya kesalahan inya ya kan. Jadi akhirnya kada daya supan, inya malah bisa menyahuti orang, piantah dulu nang menasehati suci garang sudah, mau urusi orang, mau urusi penyakit orang sorong sudah koreng sorong lah ya kah. Jadi kadang-kadang kita kayak itu ini bahayanya, jangan sampai kita ini kayak itu terbiasa beda pulang ya kah. Makanya orang memberi ilmu atau orang memberi nasihat ya kah, semuanyaan orang berhak memberi nasihat. Orang ahli dosa kah boleh memberi nasihat. An-nasihah ammah lil muslimin apa ya Rasulullah nih, siapa aja buat memberi nasihat, tapi kadang-kadang boleh memaksa supaya mengamalkan. Jadi biar nang menasihati, nang memberi ilmu, guru nang melajari itu nya kada mengamalkan, apa ruginya bagi sorong ya
Jadi sorong terima mun dasar bujur bepadai di dalam hati mengakui mengamalkan atau kada mengamalkan itu urusan pian. Jadi yang menasihati kada berhak memaksa nang dinasihati mengamalkan, yang dinasihati maginnya iya juga kada usah menuntut orang lain harus mengamalkan. Iya nang kita ini camoh selalu mencari guru sempurna, selalu mencari guru yang sempurna. Dibari guru nang sempurna nang kayak guru sekumpul kada mengaji ulang dah yalah. Ayo banyak orang nang semasa guru sekumpul hidup ini pakai sah, padahal ulun ini tahu aja sidin banyak kayak mendengar sidin hadir majlis pengajian sidin, tapi ya waktu bahari lagi rame bercari macam-macam, wah ini asa menyesal ya kah. Lalu wah ini di tahun ini kenapa kada mengaji wadah ini nih jar pada masih sama kayak guru sekumpul ya tadi dibari orang kayak guru sekumpul kada tahu umpat tahu nyamannya aja juga jar guru seman ya datang duduk tuntung bulik udang mengajinya tanang kada mengaji banget lagi ya kah. Jadi yang ianya sorong nang hati itu saduh tertutup di hijab Tuhan mengaji, dibari inang sempurna, dibari kayak malaikat Jibril gen paguruan mun dasar hati jua nang kebanyakan alasan ada kisah ya lah itu malih aja sudah ulang dasar bujur tobi'a ala qulub ngalih kada kawa ini urusan. Nah, dan kebanyakan daripada mereka yang aku saksikan jar Imam Buti tadi, yang mereka itu ahli maksiat namun mereka selalu membenarkan perilaku mereka, sombong ketika dipadahi, tersinggung ketika dipadahi, ya kah? Mereka itu nang aku saksikan sampai akhir umur kayak itu, sampai tuha makin betuha makin akut sariknya, emosinya sariknya ketika dipadahi. Nah, apa amalan dari hikmah ini? Ini sekarang kan tadi pengetahuan, ilmu penting, sangat penting. Ilmu hakikat tadi, artinya zahir yang ilmu syariat kita wajib fardu menuntut ilmu, lebih fardu ain lagi menuntut ilmu hakikat. Soal kena masing-masing menyirami, maharagu, merawat itu tanggung jawab masing-masing pihak ya lah. Jadi kita ngaji ini ada berarti sudah ahli syariah tariqah hakikah, kada minimal kita ini dalam proses mengaji teorinya dahulu. Jadi kita sorong tahu kada dimuli orang, jangan kita datang orang bepadah nah ujur kalau Allahu nurus samawati wal ard, alam semesta ini hakikatnya nur wujud Allah. Nah, jadi ya di dalam ini Allah ini Allah apa lagi besok kada usah lagi bersembahyangan ya Nur Muhammad itu qadim. Ingatakan ya semua nur apakah di dalam Quran itu tetap hadis baharu, jangan disebut, jangan dikatakan bersifat qadim. Itu tadi guru sekumpul menekankan masalah itu ya kak, karena apapun yang namanya statusnya makhluk itu tetap baharu hadis, walaupun nur dari pencaran nur dari Allah Ta'ala, itu yang wajib kita yakini. Nah, jadi walhasil kita mesti mata kepala kita menuntut syariat, mengamalkan syariat, mata hati kita itu wajib dan masih kurang. Lalu apa amalannya? Nah, maka dari situ Quran nur, tambahan porsi nur, dosis nur. Quran fikir, tafakkur, ilmu. Nabi Muhammad adalah nur, dan nur nang paling nyarak. Nurnya ada nur nang banyak, ada nang lebih banyak lagi, ada nang nyarak, ada nang lebih nyarak lagi, ada nang mengkilat. Salawat, ada orang pernah menyesal atau ya kah, makin banyak salawat makin tarang penjanak nurnya ya kah. Itu kenapa membaca Quran ketika sembahyang sunnah subuh apa ya hayyu ya qayyum 40 kali ya, la ilaha illallah al malikul haqqul mubin 100 kali misalnya, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah 100 kali. Ada kala doanya apa, Allahumma bihaqqil ahsana qayyum ya bina jamil ladina fi ya hayyu qayyum nas'aluka Allahumma tunawwira qulubana bi anwari ma'rifatik. Apa pulang itu sambil menuju ke masjid atau ke tempat sembahyang jar,
Allahumma ij'alli fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura. Ya Allah, cahayakan kirimkan nur ke dalam hatiku, pendengaranku, penglihatanku, di hadapanku, di belakangku, kananku, kiriku, atasku, bawahku. Ya kan, waj'alli nura wa'tini nura wazidni nuran ala nur, tambahi nur di atas nur. Kenapa? Ya karena itu pang sudah modal hidup kita di dunia dan selamat di akhirat. Maksudnya apa? Ya pian ini kita aja nih bapender kayak ini. Pian bagawi, pian berurusan, mau di rumah tangga, mau di gawian, mau di kantor, mau di nelayan kah, di maajar kah. Pian jadi wahini nah nyaman, umpama nih pian wahini nyaman. Artinya nyaman ya mun hutangnya sedikit, atau umpama pian hidup ya ada banyak aja tah nyamannya. Ada gawian, kawa bagawi, kawa sukses, kawa mengumpulkan duit, kawa sukses usahanya, kawa banyak relasinya, kawa banyak ilmu nang didapat, kawa banyak murid nang pian lajari, banyak ilmu nang pian ini. Semuanyaan itu hasil daripada nur berian Allah Ta'ala di dalam hati pikiran. Mbah, ide-ide cemerlang, ide-ide kreatif yang pian jadi usaha pian maju, yalah muncul dengan sendirinya lah nang di kepala pian itu. Trik-triknya atau ilmunya berdagang, ilmunya berniaga, ilmunya ilmu kesehatan, ilmu membantu orang, ilmu jadi bawahan, ilmu jadi bisa kau memimpin orang banyak, apa aja tah semuanya ilmu. Kalau semuanya itu adalah ya kah, kadang-kadang pian karena bukan kerja keras tapi kerja cerdas, akhirnya pian lebih cepat maju. Nah, kemajuan pesat pian itu di dalam bidang apa aja semuanya hasil dari pikiran itu. Kalau oh kayak apa lah aku jual harga saya ini, orang menjual saya ini kayak apa mau aku jual ku hantak harga saya ini. Nah, pian tadi yang maulah pian, membimbing pian memilih kanan, akhirnya sukses. Jakat lawan hutang-hutangnya tertumpuk. Yang menyelamatkan tuh siapa? Kalau pang jaka utak iwak gina ada bisi utak, jaka akal banyak kayak manusia pulang nang diberi Allah cahaya akal tetapinya tahijab dinding. Jadi siapa nang mencipta nur yang berupa zahirnya pikiran, ide dan ya kah waktunya pintar, oh orangnya ini bijaksana, oh orang ini teliti, oh orang ini anu tepat ketika mengambil keputusan, orang ini tepat sasaran, orang ini nah itu kenapa? Bukankah semuanyaan itu adalah petunjuk? Bukankah itu semuanyaan adalah aliran nur dari Allah Ta'ala? Jadi kita ini hasil kalau kita mau berpikir, mau mengaji itu sedikit demi sedikit paham bahwa kita ini kada kawa putus dari Allah Ta'ala. Itu kita kada kawa putus. Yang kawa lulus ujian, yang kawa jadi naik kelas, itu siapa nang memedahkan? Ada tuyul kah di dalam utaknya medahkan? Ya kah? Itu aja tah dulu, apalagi nang lain nang luar dalam sebukuan ini. Jadi kita disuruh Tuhan berdoa, Allahumma ja'alli fi qalbi nura, dan semua doa nang seumpama nang semirip itulah. Artinya kita minta petunjuk, minta tambahan bahan bakar nur tadi ya kah. Jadi kita kada wajib menuntut proses tahapannya. Nur lalu menjadi energi itu lalu menjadi ini menjadi unsur alam semesta, angin, air, api, macam-macam. Kan harus juga pada intinya ya ke situ. Intinya adalah qad ja'akum minallahi nur, itu aja. Yahdillahu li nurihi man yasha. Tuhan maha berkehendak, terserah Tuhan siapa nang diberi.
Nah, intinya innamas sadaqatu lil fuqara. Sedekah dari Allah Ta'ala itu bagi orang yang mengaku fakir. Orang yang mengaku fakir itu nang dapat sedekah. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Yalah. Nah, maka hikmah nang ke-16, kalau kita sudah paham nang hikmah nang ke-15, kawa paham hikmah nang ke-16. Hikmah nang ke-16 berkata, bagaimana bisa ada sesuatu yang kawa menghijab Allah Ta'ala? Mana bisa ada sesuatu yang kawa menutupi Allah Ta'ala, menghijab kita melihat Allah, sedangkan Allah lah yang maha menampakkan segala sesuatu, artinya mewujudkan segala sesuatu. Kaifa yatasawwaru an yahjibahu syai', bagaimana bisa ada nang kawa menghijab Allah, menutup, menggelapkan sesuatu dari Allah, menghilangkan cahaya dari melihat Allah, sedangkan Allah lah yang telah nampak di dalam segala setiap sesuatu. Maksudnya apa? Ketika Allah mencipta misalnya bumi, mencipta janin di dalam parut, Allah mewujudkan janin di dalam parut, itu pertama tanda wujud Allah. Kedua, keberlangsungan janin, proses gawian yang sedang berlangsung di dalam janin, beganal tiba-tiba berbatis, betangan, bermata, bertelinga, giginya, hidungnya, pas aja andakannya. Coba jika kita model maulah di barang kadap, di tempat kadap, ya kah, hidungnya tak andak di parut kah, muntungnya tak di perut kah, di manakah, ya kah? Jadi artinya nih, keberlangsungan benda tersebut apa aja pada di dunia, naman di bani kita hendak tiba-tiba berapa bulan tiba-tiba jadi bumi, kita kada tahu prosesnya kayak apa. Ahli psikologi kah, fisiologi kah, sains kah, ilmu kah, fisika kah, apakah itu pada intinya itu siapa? Keberlangsungan nang ini berputar, orang menukar, ini belanja, ini menjual, ini berpikir, ini maulah ya kah? Setiap matahari kita menerangi kita sekelilingan bertahun-tahun, berabad-abad, beribu-ribu tahun, ya kah? Lalu harinya terlihat mendung karena awan menghalangi. Awan ini ternyata dipencari oleh cahaya matahari, tiba-tiba meleleh awannya jadi hujan. Kena hujan atau laut, ya kah? Kena awan kena banyu laut, kena tiba-tiba menggurak kena api, kena panas matahari, lalu inya pulang menjadi embun naik ke atas, lalu jadi awan, bah itu ditiup balik pulang awannya ke kampung manakah, pulang dihantam sinar matahari, tiba-tiba mendung, ya hujan. Intinya keberlangsungan tiap benda di alam semesta itu pulang menunjukkan bahwa Allah nampak di dalam segala sesuatu, nampak dengan sifat hebatnya. Manusia itu pintarnya, saktinya, ya kah? Artinya maha eloknya, maha bijaksana, maha, ya kah? Ketiga, bagaimana bisa Allah menghijab akan Allah oleh sesuatu, sedangkan Allah yang telah nampak di dalam segala sesuatu, artinya nampak dengan sifatnya. Dan seterusnya, alladzi zahara likulli syai', Allah Ta'ala telah nampak bagi setiap, bukan jin dan manusia saja, bahkan dari binatang-binatang, batang pohon, macam-macam. Makanya ada batang pohon yang menangis ketika ditinggalkan Nabi, batang pohon kurma, ada itu, ada ini. Dalilnya dari Quran, tiap sesuatu itu bertasbih, tiap sesuatu itu diberi kemampuan mengenal Allah, tapi kita kada tahu. Nah, jadi jangan dikira tanaman, pohon, batu-batuan itu pun illa yusabbihu bihamdih, tiap sesuatu lagi bertasbih mengagungkan Allah. Caranya kita kada tahu, tapi nya kada diberi akal jar kayak apa? Inya kada diberi akal, binatang, kambing, batu-batuan, batang pohon kurma sampai menangis. Kenapa nangis? Ditinggalkan Nabi, kan itu kalau kisahnya. Nabi dahulu berkhutbah lawan sahabat awal-awal Islam di kota Madinah, pakai batang pohon kurma yang sudah lawas tabang. Lalu umbah nang di banyak masyarakat
orang Islam banyak yang masuk di kota Madinah, akhirnya diulahkan mimbar. Nah itu asal-muasalnya mimbar lah. Jadi mengepian imami orangnya 40, yang 40 ini melihat aja kedusakin pemimbar-mimbar, kedusakan yang bertinggi-tinggi mengalihi khatib aja. Sudah tinggi khatibnya mengikuti tongkat pulang, jadi sesuaikan, jadi kita tahu asal-muasal. Nah akhirnya diulahkan sahabat naik mimbar tertinggi sedikit supaya nang jauh belakang melihat, menangis batang pohon kurma tadi, haninal jad'ini. Akhirnya Rasulullah lalu jadi sahabat, suara siapa ini, kayak suara bayi menangis merintih nyaring banar. Sekalinya dicari siapa-siapa, sekalinya Nabi turun memusuti batang pohon kurma. Dipusuti Nabi mulai mereda suaranya. Lalu Nabi menawari, ikam hendak kubiarkan ke inikah, tapi ikam hendak ke inikah, tapi kena ikam umpat masuk ke surga, ataukah ikam hendak di dunia aja tapi ku doakan supaya ikam istilahnya berbuah kembali kayak biasa ya kan. Akhirnya si batang pohon tadi memilih untuk ikut ke surga, artinya walaupun biar aja di dunia kayak itu. Jadi dibisai Nabi nih supaya jangan. Cuman intinya apa? Artinya batang pohon kurma tahu kenapa jadi sampai menangis, karena keingatan berapa bulan berapa tahun kira-kira Nabi berkhutbah wadahinya, artinya tahu jua di rindu, tahu jua di perasaan, artinya tahu jua lawan Nabi, tahu jua lawan Allah Ta'ala. Nah berakalkah kadang utak maginnya, artinya nah itu pulang apa yang perlu supaya kita membaca hadis itu jangan baca larut-larut. Itu artinya Allah Ta'ala kuasa memberi orang pemahaman, pengenalan, ma'rifah tanpa harus diberi utak, tanpa harus diberi akal. Jadi akal yang ada di dalam diri kita ini gin, kelebihan manusia ini gin, jangan dikira berarti Tuhan bergantung lawan akal. Biar kita kalau diberi akal, Allah Ta'ala masih kuasa memberi ma'rifah, cinta, rindu, takut kepada Allah. Artinya sehingga kadang lagi nang kawa mendinding Tuhan dan mendinding sifat-sifat kekuasaan tuh kadang kayak kita tah mau kada minum obat kada harapan sembuh, kada harapan Tuhan menyembuhkan, mau kada begawi kada harapan tah kolehan, kada makan kada harapan minum, kada harapan hidup ya kah. Nah, di mana mandak al hayyul qayyum, hayy maha hidup, qayyum itu artinya balawasan genggaman Tuhan kada pernah lepas atau putus. Nah lalu bagaimana bisa terhijab Allah Ta'ala, terdinding, sedangkan Allah Maha Esa yang tidak ada bersaknya Allah sesuatu. Nah ini kembali ke berkaitan lawan hikmah nang ke-15. Jadi kayak ini, adakah wujud selain Allah? Adakah wujud selain Allah? Kalau kita madahkan jar guru kada dapang wujud selain Allah, tapi mata kepala ulun, mata hati ulun, nyata-nyata ulun melihat banyak alam semesta manusia yang simbanyakan ini kada wujud lah. Wujud juga bapang kayak apa memahami, mencocokkan antara keyakinan dan realita yang kita lihat. Kayak apa kita ahlus sunnah wal jamaah semestinya memahami, meyakini, menghakikati nih bahwa kada wujud beserta Allah atau selain Allah, tapi yang ada itu wujud dengan wujudnya Allah. Jadi pian itu dikatakan, dihukumkan wujud juga, walaupun sifat jaiz wujudnya, wujud jaiz, tapi wujudnya pian tetap diakui. Jadi ilmu itu jangan diulah, kayak jangan kita salah paham sehingga kita ini kayak model menganggap akal ini kada masuk di akal ilmu ini. Wujudnya pian tetap diakui sebagai wujud zahir, wujud nang nyata, tapi wujudnya pian itu bukan wujudun ma'allah, bukan wujud sejajar serta sama dengan wujudnya Allah, kada sama, tapi wujudnya kita itu dengan sebab
wujud Allah. Kayak apa? Supaya lebih mudah memahami, umpama supaya kita tahu alam semesta dan semua pemutaran dan keberlangsungan alam semesta ini dan hubungannya lawan wujud Tuhan. Umpamanya ulun ada bisi anak umur setengah tahun, kada bisa setahun kah sudah nang mulai bebatis, tapi kada kuat lagi batisnya lamah, kawai berjalan tapi harus dipingkuti. Nah, ketika kita melihat ada orang dewasa membawa anak-anaknya setengah tahun, dipingkuti tangannya sambil berjalan, dilajari berjalan. Nah, kira-kira nang si anak itu berdiri bersama abahnya, berdiri bersama ayahnya kah, atau berdiri dengan ayahnya kah? Maka nang bujur apa? Berdiri dengan ayahnya. Jadi inya berdiri tapi dengan ayahnya. Tanpa ayahnya inya kada mungkin sejajar lawan abahnya sama-sama berdiri. Itu perumpamaan lah, ya kah? Jadi bukan jadi orang yang normal melihat, oh ini berdiri bersama ayahnya, kada mau. Berdiri ditolong, berdiri dengan berdiri ayahnya, berjalan dengan berjalan ayahnya, abahnya berjalan. Maka zahirnya itu sama kayak kita melihat orang berjalan di atas motor, melihat orang berkendaraan kemana kawan, kawan awal jar ya kah, mau ukur jalan gak ya, kemana berjalanan benar ya jar, inya kah nang berjalan kendaraannya kah, inya berjalan dengan berjalannya kendaraan kapal mobil ya kah. Nah, jadi pada intinya keyakinan yang hak yang wajib kita yakini adalah wujud segala alam semesta itu dengan wujudnya Allah, bukan wujud bersama beserta berlainan dengan wujud Allah. Kita bisa bahaya, bahkan bisa dihukum murtad kalau kita mengakui bahwa ada wujud selain wujud Allah yang kada bergantung dengan wujud Allah belain. Nah, itu bisa bahaya. Bagaimana bisa terhijab Allah Ta'ala dengan sesuatu, sedangkan Allah Ta'ala jualah yang paling dekat kepada kita dari dibandingkan setiap sesuatu. Maksudnya sekarang kayak ini pula, ini supaya kita jangan berbenturan dengan akal realita. Allah jar di dalam Quran, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Tuhan itu ada lawan ikam, Tuhan itu bersama ikam. Aqrabu ilaihi min hablil warid. Tuhan itu lebih parak ke kita, bahkan lebih dekat kepada kita dibandingkan urat nadi. Artinya Tuhan lebih parak lawan kita dibandingkan diri kita sendiri. Nah, sedangkan wahina aku lihat dengan mata kepala, kan melihat mana kadang melihat dengan mata kepala dan kadang merasakan dengan mata hati bahwa Allah Ta'ala parak asa kuasa jauh benar. Membahan aku kira di Mekah situ, apa orang mendatangi ke Mekah jar pisi rumah di sana. Kadang-kadang aku menganggap Tuhan itu ada di musalla, dilanggar rumah Allah jar. Akhirnya aku takutan lawan Allah mau dilanggar aja. Ya kah? Itu hasil dari keyakinan nang di bawah alam sadar. Mun di pasar asa kada dapang Tuhan mau pang Tuhan belanja menukar sayur, menawar lombok. Nah, lalu diri kita sendiri kayak apa memahami, kira-kira contoh aja ini yang supaya memudahkan contoh. Artinya kan jar kita tadi tiap sesuatu alam semesta itu adalah nur, petunjuk dari wujud sifat-sifat Allah Ta'ala. Nah, ulun melihat musalla langgar manusia, Allah Ta'ala itu ulun kawa melihat pian, mendengar suara pian itu. Jadi lebih parak mana Allah Ta'ala kah pian? Tetap lebih parak Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ulun melihat pian aja gin, melihat dengan nurnya Allah, mendengar apa-apa dari nur Allah, berarti lebih parak mana? Artinya pasti lebih parak nur Allah, apalagi nang diri sendiri apa-apa. Tapi ini supaya contoh, ini menjawab orang nang mendebat, kayak apa
jar aku kayak kau didustakan hati ini, jar aku melihat alam semesta ini masih terparak, si Anang ini, si Udin ini dari lawan aku daripada Allah Ta'ala. Nyata-nyata seorang melihatnya terparak, seorang kau melihat si Udin, si Amat Pakapil, si Udin lempak kah apakah gelarnya, pakai apa melihat. Jadi kita hakikatnya ini melihat wujudnya Allah dengan wujudnya Allah, melihat nur Allah dengan nurnya Allah Ta'ala juga. Jadi kan kawa putus lepas daripada Allahu nurus samawati wal ardi. Itu aja kira-kira lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala senantiasa menerangi, mencahayai, memancarkan nurnya kepada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing kita dengan nur ilmu, nur akal, nur wahyu, nur bimbingan Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membimbing kita dan mengampuni segala dosa kita dengan maha sifat Ghaffar Rahimnya, dan mudahan Allah Ta'ala kada menampakkan tajalli sifat qaharnya dengan hal yang kada diridainya, ya kah? Mudah-mudahan Allah Ta'ala meridai kita dan segala keluarga, orang tua keluarga kita. Mudahan kita diberikan husnul khatimah dengan niat itu. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.